Dameni debata na sumurung sian salugut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dehamu amanami inanami hahanggi pinaribot tatangihon ma hatani debata dihita di bagasan partikian minggutta sadarion imana tarenet sian Sakaria bidualu mamukamai sian ayat 20 Rodi ayat 27 Sakaria bidualu ayat 20 Rodi 27 songonon mapadok nadisi songonodo hatani Jahoba Sebaut rodobe aka sogot aka bangso dohot pangisini aka hutabulun jalalaudo sogot aka pangisini huta nasada tu nasadanari madok beta hita Rab marsoba tubuhini Jahoba jala mangalului Jahoba Sebaut aupe naeng dohot dolahotusi tongon tahe rodo sogot akabang sobolon dohot parbegu akan amarhuaso mangalului Jahoba Sebaut di Yerusalem jalamar soba tubuh ini Jahoba songonodo hatani Jahoba Sebaut ima aka ari parsigaungan ni sambulo halak sian salugut dila ni bangso parbigu asamar sigatung nasida tusuhi-suhi ni ulos ni sada halak jahudi madok Rab kita sauduran anunga ubege hami debatado dongamuna hima sahatna horas madi hita manginang sehat doamu molo sarobang yaitu si hamudo labatan di saropang molo sejajar manang molo gabe berimbang parbinotoan na adong diho pakorhonni sinadongan na adong diho gogo na adong diho dohot aka parsaoran na adong di pardalanan ni ngulung tu hadirion di debata tang rikot pola martuha ko gak perlu cukup do akan naung tadok sinak kiningani modal ta dinalaho mapareahi aka narikoti dihita boido si patalomos si tanah mangurun ragu jala molo masa pe itu pardalanan di ngoluta marragam do nagabisi posirina boidoi hinorhonni faktor ekonomi namar nakoktuan boidoi hinorhonni proses keberlangsungan ni manang arus politik naso berpihak tungulutan boidoi hinorhonni sahid narenge
menahun di pamatakta. Jalaboido hinorhonnya karumang ni akasitaonon nama baik kita gabe madade. Jala nama baik kita gabe madele. Amang dohot tamuinang molotahatai taringot tu haporsiaon tataringoti taringot tu debatana tahaporsiai. Sebenarnya bahwa Allah yang kita kenal dalam hidup kita adalah Allah yang bekerja di luar daripada keadaan kita. Jala tarlumobi molonunga adong sakap ni debata taringot tuho dang adong naboy mga bati. Jaladang hobar tu hapeahanmu, keadaanmu, situasimu, kondisimu. Ibana di nalau pasautoni. Kalau memang Tuhan punya rencana atas dirimu. Diamanami doho inanami nahina holongan dung mulak bangsoon sian habuangani sekitar 2 tahun. Jala di bolok kode batama nasida disi 3 tahun. 70 tahun. Sahat manasida di Yerusalem. Dung dibereng nasida situasi dohot kondisi ni Yerusalem dihadihai tata dorohan di nasida. Jala laos gabe sumurut. Ahanau pinadaton ni debata nopak nasida di mulanai naik ko pahenon di debata Jerusalemi gabe sada inganan halongangan di torok bangso jalan naikon pabidangonna diperluas dan bait suci yang sudah hancur sebelumnya ketika mereka meninggalkan Yerusalem lalu terbuang akan dibangun lebih megah. Dan bangsa ini akan memiliki kedaulatan sendiri. Jala ikon gabe pasu-pasuan di debata. Namang gonggong, namang uluhon bangsoi. Haledung bernasida mang dohot taminang kenyataan tempat yang mereka temui itu tinggal puing-puing kehancuran. Mereka patis. Jala didok nasida tu si Sakarias apargabus doi Tuhan me. Tak tohoi, bohado meno padinggat tunon. Bagaimana mungkin bisa ini dipulihkan kembali? Toy ma, rohani ba ma, pinar roha. Ujung namang dohot taminang gabe mar roha diri ma bangsoi. Gabe mar silului na di ibana. Patukon aka kepentingan na. Pasauton sinadongan narikot di ibana. Jala munggil manasida sian pakkaporseaon di nasida. Jala munggil manasida sian komitmen pertama supaya setelah mereka sampai ke Yerusalem mereka harus terlebih dahulu membangun bait suci itu. Alaniaha amang dohot tamuinang ala gabe songon sada monumen doi partadda di nasida. Nahea di ramoti debata nasida, nahea di gomgom debata nasida, nahea di balua debata nasida, daksian hagogoon di nasida, daksia sinadongan di nasida, daksian hapistaran di nasida. Tetapi itu adalah mutlak hanya karena belas kasihan Tuhan, sola gratia untuk umat ini. Jala iman agabe partadda holong ni rohani debata. Jala dirazumi nasida ikon i nagabe hamianan. Yatu siamudo hamianan tempat bersemayamnya roh Allah itu di situ. Alayamang dohot taminang dang diulahon nasida. Satabi gabe fokus do nasida tu dia. Tubutuhan di nasida. Inorhon niaha
inorhon di keraguan, inorhon ni aha, inorhon di kepentingan, inorhon ni aha, inorhon di ngulu namian di bagasan naha takuton. Alani doa mang dohot tamuinang Sakarias bersama dengan Hagai yang bekerja ketika itu ingin membangkitkan rasa nasionalisme itu kembali. Ikon gabe tubuh ni nasida toddini nasionalisme nama dok naposo ni debatado kami. Nama dok naposo ni debatado kami molonunga marpada debatado pak kami naikon do mangula debata patauhon aha naok pinadaton na do pak kami di luar di kemampuan nami jaladang tergantung tu situasi do kondisi na sedang kuwa do pihami nuai. Amang do hotamu inang songoni mahita marhapursiaon aha do hapursiaoni pamotoan atau tu taringot tu naso nigida. Iman itu adalah bukti dari apa yang tidak pernah kita lihat. Jalaho partu situasi imamang doho tamuinang olo si Sakarias menantang Tuhan. Olo si Sakarias menantang umat Allah itu bersama dengan Hagai. Saya kira nama dokdo si Sakarias doho si Hagai tubang soi auma saksina. Bahkan dia katakan akulah tumbal untuk itu. Ketika hal itu tidak terjadi auma lelehamu. Ala memang amang dohot taminang marhite parnidaan ni haporsiaonna tabo totakas molo di jahahamon sudah kitab Sakarias ada beberapa tanda yang Tuhan nubuatkan, yang Tuhan berikan kepada Sakarias dan itu adalah diberikan melalui apa? Mimpi. Adong manang napiga lambang-lambang dini si Sakarias. Jala setiap lambang dari mimpi itu ada makna artinya yang paling dalam. Dan itu adalah sebagai bukti pernyataan Allah terhadap diri dia. Walaupun itu sekedar mimpi. Sebagai janji Allah untuk umat ini. Bahwa apa yang telah Tuhan nyatakan akan tetap berlangsung. Dalam situasi dan kondisi yang bagaimanapun. Ada rasa nasionalisme didok di bagasa trupuki molo tazahan naik nanget amang dohot tamuinang. Marilah kita berusaha melunakkan hati Tuhan. Di bangsa bata haidok berekamu wil mulai zonak siya berekamu sodol songonodo hatani Jehovah Sebaut rodo pe angku sugut akabang sodohot pangisi ni akakuta bulon jalalau sugut akapangisi ni kuta nasada tu nasadanari madok beta kita marsoba tubuhi ni debata. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan mari kita hati anak ikurok beta kita dinalahu mangilik debata. Itu dikatakan di situ. Amang dohot tamuinang Sakarias mau supaya umat ini benar-benar mencari Tuhan, melunakkan hati Tuhan, kemudian menyembah dan memuji Tuhan, dan kemudian menjadikan Tuhan bagi mereka sebagai gunung batu, benteng pertahanan, perisai hidup ketika mereka menjalani hidup dengan aktivitas keseharian mereka. Hidup yang negara hidup beta kita jalapan dohan beta hitai imana marharoroan sian pemulihan nasian debata semangat roh nasionalisme yang boleh bangkit bukan hanya milik Israel. Alai didok di bagas satur puki rodo akka bangso nagogo
sia siamu kabirang, sia jolo, sia pudi. Jala sudena sida mengalului Tuhan Jehovah. Jala dilului nasida pe Tuhan Jehovah i. Hinorhoni nauk takasdo dihangoluhon. Bangsonai Israel itu sendiri. Ima debatang nabaluahon dohot namar mahani nasida. Taida takas ayat 20 tului. Ainunga hubege hami debatado dongang muna. Kami sudah dengar, kami sudah saksikan, kami sudah lihat sendiri bagaimana Allah saudara yang hebat itu, yang telah melepaskan saudara dari perbudakan di Babel dan menghantarkan saudara ke tanah perjanjian, Nagok susu dohot situak niloba, tanah Kanan itu sendiri. Alani dohot mahami, dohot maau, dohot mahamu, mangihuton debata Tuhan munai. Yamanami dohot inanami nahina kolongan, molota paupuk tu epistel jamita pertangyangan, posdoro hasikop di jamita honak kapar jamita di pertanyangan. Mari sekilas kita review, melihat keberadaan hidup dan pergumulan yang dibebankan, dialami oleh Yohanes ketika itu. Amang dohot tamuinang ditiki kekaisaran Romawi na niuluhon ni Kaisar Nero. Dohot Domitianus matsay jebudo parniahapan si taonon parukilon na diadoban ni halak Kristen. Matsay godang di hati-hai nama de martir. Molo tajaha sejarah masa do ditikii di babungu torop halak Kristen di sada bangsal. Tadamu do bangsal, pernah saudara pergi ke PTP 9 sana, ada bangsal di situ, lalu di situ dijemur atau diawetkan tembakau itu, seperti itu bentuknya. Dipamasuk mamang dohot tamuinang beribu joloma itu bagas. Halak Kristen ini dungi ditutung. Disima ngangguhi aka halak Kristen na ditutungi, disima sobbu tagas nije. Disima sobbu tagas niaka nasomak kasih oleh Kristus. Begitulah sakitnya dulu waktu kepemimpinan Kaisar Nero dan Domitianus. Dang binoto manang nadi dia hidrisi sutugu do beita kan. Pakrohoni mamang dohot tamuinang gabe tertaban. Bolong tarihot dirini ise si Yohanes. Di bolok kom mana? Tusada gua terate si majojakna, terate tanganna, diutam pamanganna. Begitulah. Kalian apa somone? Dangtuk hatarateon ni si majojakna. Dangtuk hatarateon ni si mangidonai tangan nai. Dangtuk pamangan na mangutami mangatahi ibadah. Lau mangida. Na pinarsin tanah masa. Itu batikian na nengro. Dia menjadi pribadi yang senantiasa visioner. Melihat hidup ini bukan hanya sebatas ini, tapi hidup ini adalah menuju masa depan yang lebih indah. Dan apa janji Tuhan terhadap dirinya, apa janji Tuhan terhadap kita sebagai orang yang percaya kepada Kristus itu, apa janji Tuhan kepada kita pribadi lepas pribadi, kita harus lebih melihat itu ke depan. Kadang doa munang natarate banyak. Godang dohi tanah tarate si maju jata. Alaniha bogosota. Alaniha ala nasodong boy tarbaheta. Dadeba bebas.
Naik tu Paradato bebas, naik tu Plaza bebas, naik tu salon bebas, naik facial bebas, naik medicure bebas, naik tu warisan bebas. Mungkin ada dari antara saudara memiliki anak 5, ekonominya biasa-biasa saja, dia tidak bisa sejaman seturut dengan keberadaan hidup bersama dengan teman-temannya. Alaikot tahunun nadoi, dengan membatasi segalanya, dengan membatasi langkah kakinya. Demi apa? Demi masa depan anak-anaknya. Anak kokido, alewasa diulahoi, visioner. Karena engkau melihat masa depan yang lebih baik. Tuk pesahirana tarrate. Bodoh terrat yang mangdo kota minang keadaan di ngolutta di bagasan pertikianon di parnakot ni sude nakok argani boras nakok argani tomak nakok argani sabe nakok kalapa turun duk sangat tu pajak nakok laos nakok do sude nang keberadaan ta nakok asam urat ta nakok tensita nakok kolesterol ta, nakok temperamen ni emosional ta. Amang doho ta minang boy do mangutap pa manganon, hinorhon ni keadaan ta. Sipata boy ho makatai, ala dang adong sinadong ammu, adong diiba doktor dong, dang adong diiba madau sude. Ada uang abang sayang, tidak ada uang, abang ditendang. Itu hidup ini, tak pula daw-daw. Ay rupan di solmo pe tergantung turope na do. Jemo le berek kamu agak minara una agak guk do naingon. Mono nek tabamon ba tabay kamu lam minar may ba. Ele lam kopesor balak kopes ma. Dang persuadau ni ya begitulah hidup. Haci do si patarangi. Hadu binigi songoni. Latso di bani mana pag pengundang awi pesta na ininna. Tapi halakan usol kok do pihau tusi daripada halakan. Alay-ala namora halakan, iba ini mana diundang ini sebagai pengundang. Tapi tumak cai sol kok do pihau tuson ala sumber dihadiah dan iba sebagai pengundang. Gabe terdak do mana bensi. Masa do songoni akan hal-hal name memang jorupani. Adong do songoni opak na martino do buru-buru. Siaka ngapugos si P2 morak, si P3 morak, si P4 morak. Ngolo saya mulak kelakon tuhuta silo jalo-jalo siap kakano. Saya do mga lopa, aleng guna tulunay itormejeng doon. Laut tu salib kasih, laut tu son. Tinggal may manajabu, aladang adong dihadihana. Mga lopa may mula ang gina na tulun, nga bagay-bagay, nga lengkap-lengkip sudah dia lang si panganon di pada di mana. Kenapa bisa seperti itu? Bisa. Dihacik doha pugosoni. Alani amang dohot tamu inang daksi ulah kape namadate. Jibodo jol mamadate. Namadate dotong Israelon. Nak penaung ditaruhot debatana sida siap kabuangani siap Babel tu Jerusalem. Satikosna holan mamikiri pardalanan ni pena sida ngekolongang. Holan mamikiri pardalanan ni pena sida dangadong bedalan na sida apatis. Dangadong bedalan na sida mandok dak toho debata maguda. Hitung-hitungan di perjalanan di ngulunami. Sedangkan apa yang sudah mereka alami adalah di luar daripada kemampuan mereka. Tapi tetap maaf, nilai iman mereka kandas. Jala di dokter si Zakarias, nang binoto-binoto toy mak song-songonon na manguluon. Dangadong perubahan di nguluon. Jibo to hama mang dohot tamu inang, takolan manak ko dosa. Takolan menpit na dosa. Alay halak na so sadar di keadaan na dan tidak mau berteriak untuk memperbaiki hidupnya, itu juga sains arte dosa sins dosa. Jadi ngok na julu tikihame di kuta serong doedde ape dia bodo mapain halo akon anggok kamu kurai botol besoni. Hamida ba na gusto hindi mana ikan na mida ba gulamo do ipeda ba na ni utang do inna rotu hatay mate ho mahusin na
Amang doho tamu inang berdayakan. Kamu sekarang dengan keberadaanmu sendiri dan kau tahu keberadaanmu itu. Mangat doho mang nadang, minum doho mang nadang, sejahtera doho mang nadang. Tapi pakai keadaan itu untuk membangkitkan semangat anak-anakmu. Setiap dia mang doho tamu inang ngapukus panak kamu sudah geleng nak. Mau dibawa kemana hidup ini? Kadang kita gimana dalam mau saya bilangnya. Jadi agama itu juga membawa kita mengenal diri loh. Bukan hanya meletup kita langsung kaya gitu. Kadang prihatin. Coba dulu kita inventarisasi. Yang banyak orang terlibat ke narkoba itu. Apakah menengah ke atas atau menengah ke bawah? Silakan saudara selidiki. Yang paling banyak sekarang kaula muda di penjara dengan berbagai kasus tertentu. Sesekali mari kita tanyakan, itu kelas ekonominya menengah ke ataskah atau menengah ke bawah? Saya tidak berani jawab, tapi mau saya katakan kepada kita, unang gabe patei dirim madok kadang mungkin be Jerusalemo ngamarupak ngata tinggal lo 70 tahun dan mungkin be boy pajong jongonon. Loh, orang Tuhan mengatakan kok tiada yang mustahil bagi Tuhan. Tuhan bekerja bukan berdasarkan keadaan kita kok, bukan berdasarkan situasi kita kok, bukan berdasarkan kondisi kita kok. Kalau dia bekerja atas itu, Tuhan tak perlu untuk kita. Iban nedo mardalani nasida dangululoja marlojongi nasida dangulo madate. Anggap kamu kune sonon do inokon ngai rasa nih. Contoh, adong do raon na 5 geleng na pitu lik kumajo. No aeng geleng nai sudah ngasih pan. Ra dang targuri toko. Aka aha marumang ni perdalanan. Di partikian dalilengi lapas sauton sita-sita ni geleng ni. Tang adong nama potoi sugad da maholakon na ginuritamme. Jala kemungkinan odo bonom butu udiamme. Iban nedo nani surat do kamu dada holan marhite tinta, tetapi melalui tinta emas dari Tuhan. Karena hidupmu adalah saksi. Bukan hanya untuk manusia, tapi juga untuk Tuhan. Namo kanuk inok kiso do amok kudison. Horo nama poto na diga ko tarilu. Horo nama poto na diga ko sip. Horo nama poto na diga ko mahiu. Horo nama poto na diga maho utusasa na mangulun. Alay aha do mapek kosongoni. Na di berekoro ngulut tujolo. Aha penamasa di perdalanan ni ngoluku hacit manapait. Anggo gelekku na limaon. Iko gabe dalakku mapai muba keluargaon. Tutik kena nangro. Ido. Jalai do ngaporsia. Kemungkinan dia kesuduk na posoon ngamaoli. Karena memang kalau saudara perhatikan, tantangan yang paling sulit kita hadapi sekarang ini adalah apa? Daya juang yang sangat rendah. Murah-murah madele, murah-murah maheu, murah-murah bosan, sedikit-sedikit resign, sedikit-sedikit nggak betah di sini ke sana. Tapi amang dohot tamu inang hapur suhoni maceriko. Iban nedok kita petahala sodona kapur suhon. Ala di horhon hapur suhoni do habengeton. Jala di horhon habengeton do hatauon. Jala di horhon hatauon do tak kirimu. Jadi penderitaan itu membuat kita setia. Penderitaan itu membuat kita tahan uji. Penderitaan itu membuat kita memiliki iman yang hebat dalam kehidupan kita. Jiamang do tamu inang unang madele sono do kosinak keningani pakai mas situasi ini. Mula-mula kono sianon si talak babai ngangang di si dung dibuka hotu dung saji buat itu menjadi bahan doamu. Molo sada do den sisi, molo sada do tolori nani robuspi di bagi opat tu keleng mi. Pa buat tu ibana oddo na buat talak sonari ama. Alai kodo honok kudo tu ho 10 tahun naik ikono pak behi ta tolong. Bangkitkan semangatnya. Jangan down. Unang madate, unang madok goduon, mados dos sama si maruna puna.
unang dok goluon dan mungkin berubah. Itu bukan orang beriman. Tetapi harus bekerja keras, harus pakai waktu dengan baik, benahi sumber daya manusiamu. Aposak ko dinautik, dungi pasaton nama Tuho, godang. Pakai ulah umi, mangida dengan bahasa ni debata Tuho. Pakai ulah umi, longak ko, boha debata mangaramo Tuho. Pakai ulah umi, maka porsai tuko goni debata, asik kopon nariko di tengah-tengah di perdalanan yang mulu. Kita harus kerja, karena memang Tuhan yang kita yakini dalam hidup kita adalah Tuhan yang bekerja. Jemole dok, boy mangat jol madang mula-ulaun anak korwi. Naso mula-ulaun urang may bana, mangan. Jemole dok, pidong namar tonga-tonga langit di sarihon di batadang manuan nalay mangan. Ninna. Lapatan ni unak sa berek tu gijang, tu pidongi mabereng. Ena jojotat tu dia berek ko, sa enamora de berek ko. Terteka beti maho. Sa enamora de berek ko, dang dapo mo biya halu biya di ho. Sa enamora de berek ko, madate maho. Sa enamora ma di berek ko, marumah sakit maho. Lihat orang yang paling jauh di bawahmu supaya kau tahu apa potensimu. Tu dia do hitai patudos, tu duhut-duhut. Tak tu hari arana bolon. Duhut-duhut do nasa sibuk. Doson bunga pasur hina ulinai. Nunga malos duhut-duhuti. Nunga marurus bungai. Alayang ko hata ni debata. Hot doro di saleleng di lelengna. Dang di dok hari arana bolon do luasnya HKBP Medan Permai. Naso harupahan enggak indah. Duhut-duhut do nasa bangso. Oh be duhut-duhut do ho. Nang gijang roham. Tumbuh hamora. Kita adalah dedaunan yang gampang kering, yang gampang layu, gampang terbakar, dan ketika terbakar lenyap tanpa bekas. Amang dohot tamu inang mula matu penderita sinak keringani. Nape songoni si Yohanes diberi gimana do? Mulai isiamu namar jamita di pertanyaan. Dungi pungumak kana porsiai marabi nasaksak. Jala abit nasaksaki ima namar haroroan siat debata jala naung binasu ni debata. Disadai ngana. Dungi mani upahan asida. Mani mare-mare. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan semua orang percaya itu menggenggam apa? Daun palem. Mare-mare itulah sukacita yang besar. Mare-mare lambang keadilan Tuhan. Mare-mare lambang di pesta perdamaian antara aku dan dia, orang berdosa kepada Allah, orang yang ditebus kepada Sang Penebus. Mare-mare ima lambang nilas ni roha naso kaduduan. Jadi kok kainang mulu terbatas pehon yang makatai, amo kainok kudison, terutama keluarga-keluarga produktif, unang madele, perjuangkan anakmu itu. Nape gudang tantanganmu, sipata sonaho lagi lengge tantanganmu. Nagumurong na tangannya kainaina ama-ama. Silakan disurvei. Maaf, jadi kita juga sadar kaum bapak kan? Ini. Tapi sebenarnya ikut sikop do 2 jam. Jadi bodoh songoni. Saya kira di gua itu kamu. Tarate. Saya kira halak Israel lodo dak porsea aragu, nggak mungkin, nonsen. Tapi sebagai orang percaya kita harus fight. Tuhan kasih jalan. Tuhan bekerja di luar daripada rancangan kita. Tuhan bekerja di luar daripada kemampuan kita, dan kita harus menyatakan pasti dan pasti. Ketika itu kita mimpikan dalam iman kepercayaan kita masing-masing. Tuhan akan wujudkan itu dalam kehidupan kita. Atau ngamang dohot tamu inang sudia karuas ni huria di son nak pelilik kuat songon nadok sabi-sabi pamereng le tuau. Terakhir mau saya katakan, selama bergumul lah, nikmati pergumulanmu. Yang kedua yang mau saya katakan, sebagai orang Kristen kita harus katakan seperti ini dulu. Jadi buku yang saya baca
ternyata dunia ini tidak pernah menjanjikan damai dan sukacita kepada siapapun. Nggak pernah dan tak mungkin. Karena apa? Karena dunia ini sudah terlanjur jatuh ke dalam dosa oleh manusia Adam dan Hawa. Maka dunia ini adalah memiliki karakter dan memiliki hakikat penderitaan. Jedang adong jolma di pertibion naso marukil dohok naso marsitaono. Padita marukil. Situa marukil. Holan temperamenna dora beda. Molo padita otik parukilonna. Molo situa agak godang. Molo ruas godang. Atik nasongoni dora kupan. Alaina jelas semua kita bergumul. Dan boy dohono tamang doho tamuinang. Kalau orang kaya dia tidak memiliki pergumulan. Enggak dong. Mungkin dia juga lebih bergumul daripada dirimu. Sonangunang bangga pia do namorai tu hita tumabodo na bugusan ninna ro namorai tumabodo namoraan ninna jedang adong na jelas sudejol mana di pertibion marukin molo masa penasi songoni hita si pasa marsi hapianan biarlah itu menjadi dinamika hidup ido kan emang pia do kenek tu supir tabuni bayar kolam memutar tu kiri, kolam memutar tu kanan. Dungi di belu eleksoni. Mulai wereng mesti anak boru na bagak eleksok kedua hali honin lalu mani. Allah tak boleh bangin neman. Ini kopesan no mobilon, tong do amat dong kerak, tong do amat buka bak daun, tong do tangguruk kon, api tu si. Indah mana? Bu marumutu mana? Laos di papiak imana. Dungi romang mesti supiri. Tak boleh kenek si maupun. Boleh nasugok may mobilon sampai tu manugon ang koy mana ngabitu ni pina atong isir natikos kede do natikos barang da supir manang natok do natikos enggak ada yang benar sewa do natikos sewa pedak tikos supir pedak tikos kene pedak tikos tok ke pedak tikos natikos aha pasu-pasu na godang. Itu tergantung kita menerjemahkan hidup ini sesuai iman kita masing-masing. Yang penting nikmatin saja. Yang penting kutip yang paling berharga dari situ dan engkau semakin berhikmat dalam hidup ini. Dungilas maroham. Dan tergantung situasi be ekelmu. Dan tergantung di situasi be pamujiommu. Sama seperti Abraham. Dia tidak tergantung dengan keadaan. Dia adalah Allahku ketika aku miskin, ketika aku kaya. Marukil manang nalas roh aku de bataki, hotdoi de bataku, rodi saleleng ni lelengna. Begitu. Atau ngamang dohot tamuinang mula mahita sianon, anggo jamitau nasing maju sahalion. Sudah mahita mandok tu dirita ganu selamat datang penderitaan. Amin.